Nos bai kontinuá ku Daniel shete, parti tres. Akinan nos ta papia di e kachu chikitu ku a lamta meimei di e dies kachunan kaminda el a ranka tres di e kachunan aki di tres di e reinadonan ku ta di gran importansia. Pero un kos, un algu diferente ku tin den e kachu chikitu, e tabata tin wowo, nanishi i boka. Ya, e kachi chikitu aki ta un poder politico y religioso. Ta e unico ya riba cara di tera cu ta politico y religioso. Anto Dios ta bisa nos bon cla kico ta influencia di e kachi chikitu aki cu ta moviendo den e ultimo tempo aki, ya caminda nos mester capta e bos di Dios, comprende kico Dios ta bisa i pa nos sigui loke ku Dios ta bisa pa nos por wòrdu salbá. Ya, Señor ta bisa, E kachu chikitu aki lo e papia palabranan kontra di e Altísimo, lo e hasi guera kontra e santunan di e Altísimo. Anto esaki mester kapta nos atenshon pa nos diskurbí Ya, ta di kua outoridat, di kua poder Dios ta papiando? Dikon? Pasobra e ta un poder ku ta kontra di e Altísimo, ku ta Dios. E ta papia palabranan tambe kontra di e Altísimo. Ya, anto Dios ta sigui bisa nos akinanan, E kachu chikitu aki, su moveshon ta traha kontra di Dios, pero e ta polítiko i religioso. Pero ora nos a sigui analisá, e ta mustra nos aki nanan, den Daniel shete 25, e ta bisa, Lo e kambia tempu i e lei. E kachi chikitu aki ta moviendo di tal manera ya ke no tin temor di Dios, e Kreador. Ya, e ta hasiendo su kos, anto e ta prosperá tambe den su kosnan ku e ta hasiendo. Pero abo i ami mester ta sumamente alerta, skuchando na e Palabra di Dios, skuchando na e bos di Dios, pa nos detektá di kua poder, outoridat Dios ta papiando, pa nos por hala bini na Dios. Ya, anto e ta bisa, E poder aki, e kashi chikito aki, lo e kambia tempu i e lei, i nan lo wòrdu entregá na dje pa tempu, ya, tempunan i mitar di un tempu. Ya, anto Señor ta sigui bisa, Solamente un iglesia por match e profesia aki. Ya, anto Señor ta bisa, Poder mester surgi di den Roma. Pasobra ora nos studia e estatua, ya, ku ta di gran importansia, e di kuater reinado di e palu di pia di heru ta Roma, ku ta representá Roma su reinado, ya, anto despues el a wòrdu dividí, pero el a, den e parti di pia, E heru ku klei mesklá, e ta bisa ku tin e forsa di heru ku ta representá Roma ku ta den nos tempu, ku ta den tempu Europa. Anto poder mester surgi di den Roma. E kachi chikitu aki mester tin pretenshon di Dios. I Dios ta sigui mustra nos mester tin historial di persiguishon. Anto ora nos bai analisá tur esakinan, nos ta bin realisá ta di kua outoridat i kua poder Dios ta papiando. Mester a kambia e lei di Dios. Mester introdusí kambio di dia. Ya Kaminda nan a pone ku dia ta kambia diesdosor di anochi, pero realidat ta ku ora sol fe ora sol lo baha e dia a bòltu. Dikon? Skuridat a drenta. Pero segun ku nos ta sigui analisá e Palabra di Dios, Señor ta mustra nos aki e iglesia, E Iglesia Romano, e Iglesia Católico Romano ta siña actualmente un ley di Dios modificá. El a cambia tempu i ley. Anto e Iglesia Católico Romano e ta siñando na mundu un ley modificá. Kaminda Dios a stablesé Su dies mandamentu, Dios mes a skribié ku Su propio dede, pero dor di e Palabra di Dios, Dios a mustra nos di e poder ku ta kambia tempu i lei. Anto nos mester ta sumamente alerta i atento na loke ku Dios ta bisa, pasobra kiko ta pasa? Multitut di hende por ta wòrdu desviá pa wòrdu lastrá na destrukshon. Pero Dios ta papia aklará su Palabra di tal manera pa bo kapta, pa bo hala bin na Dios, pa bo sali for di konfushon i bini na Dios pa bo por wòrdu salbá. E ta bisa nos akinan, E lei ku e kachu chikitu aki ta siña, ku nan a modifiká, ku nan ta siña, ta lo siguiente, E promé mandamentu nan ta bisa, Lo bo stima Dios ariba tur kos. Lo bo no tuma e nòmber di Dios por nada. Ta e dies mandamentu ku nan ta siña na e mundu. Pero no ku ta e dies mandamentu bíblikamente, pasobra nan a modifik'é, nan a bin kambio den dje. Anto Daniel shete ta bisa, shete bintisinku ta bisa bo ku nan ta kambia tempu i lei. Anto ora nos sigui analisá, Dios semper ta papia e bèrdat i semper Dios ta mustra bo e asuntu pa bo sali for di konfushon bini na e bèrdat. Señor ta sigui bisa kinanan, E di tres mandamentu nan a pone santifiká e dia di Señor. Honra bo tata i bo mama. Di kuater mandamentu ku nan a pone den e lei ku nan a modifiká, Lo bo no mata. Di seis, Lo bo, lo bo no kudishá, lo bo no kometé aktonan impuru. Di shete mandamentunan a pone, Lo bo no hòrta, lo bo no lamta falsu testimonio, ni lo bo no gaña. Lo bo no tin pensamentu, pensa, lo bo no tin pensamentunan ni deseonan impuru. Lo bo no kudishá e kas di otro hende. Esaki ta e dies mandamentu ku nan ta presentá, ku nan a modifiká, ku nan ta presentá na e mundu. Pero no ta ku e dies, no ta e dies mandamentu segun e esun di Dios. Den e dies mandamentu aki nan a falta, ya, ta falta e di Dos mandamentu ku nan a saka afó. Pero nos ta bai mira un beki, ya, e di dos mandamentu ku nan a saka afó den e lei di Dios ku Dios mes a skibi ku su propio dede. Anto nan a saka e di dos mandamentu, ya, anto e dies manda, e di, e di dies mandamentu nan a dividié den, den dos pa kompletá, ya, e dies mandamentu di nan. Anto, kiko ta pasa? A kambia e sabat ku ta di shete dia pa djadumingu. Ya e promé dia di siman nan ta deklar'é komo dia di Señor, kaminda Dios ta deklará ku e di shete dia, ku ta e sabat, ku ta e djasabra, ta e di shete dia, ya ku ta e dia di Señor. Pero kiko ta pasa? Nan ta biniendo bèk, nan ta primiendo ya pa santifiká e promé dia di siman ku no ta bíblikamente. Pero Señor ta yamando su yunan pa nan sali fo'i konfushon bini na e lus atmirabel, bini na Dios. Nos tin ki sigui Dios, sigui Dios ke men di, sigui loke ku ta pará skibí, loke ku Dios ta instruí, loke ku Dios a permití wòrdu skibí den su Palabra. Pero ora nos sigui bai analisá, E ta bisa nos den Éxodo bintitres ku ta e dies mandamentu ku Dios mes a skibi ku su propio dede. Anto ora nos pone atenshon na esaki, e promé mandamentu ta bisa lo siguiente, ku Dios a skibi ku su propio manda ku su propio dedenan, ku Dios a laga shelu pa un ratu bini abou den tòp di Seru Sinaí skibi e dos tablanan di testimonio ku su propio dede. Anto e ta bisa asina aki, Lo bo Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Esei ta e promé mandamentu ku Dios a skibi, ya, ku ta den Éksido 20. E di dos mandamentu Señor ta bisa, No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa bou di tera. Señor ta bisa. I Dios ta sigui bisa, No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalus, kende ta bishitá e inikedat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi, Señor ta deklará. Ya? Anto kiko ta pasa? Ora nos mira ku nan den e dies mandamentu ku nan a modifiká, nan a saka e di dos mandamentu kompletamente afó. Dikon? Pasobra nan ta promové adorashon di imágen, estatuanan. Anto Dios ta bisa, Lo bo no hasié. Anto, den Daniel shete 25 ta bisa bo ku e kachi chikitu aki e ta papia kontra e Altísimo. Ke men di e tin un guera kontra di Dios. Anto ta algu sumamente fafelu. Anto kiko ta pasa? Dios ta bisa tal, e ta bisa otro, e ta hasi otro. Anto e ta instruyendo hende pa sigui su direkshon. Anto nos ta responsabel di nos salbashon. Ta p'esei Dios ta permití su Palabra serka kada un di nos personalmente pa nos por studia e Palabra pa nos por enkontrá ku Dios. Ya, segun su Palabra. Dikon? Pasobra salbashon ta algu sumamente serio, bida eterna. Anto Dios sabi ku e enemigu tin su reinado riba tera, meskos ku Dios ta usa hende pa guia na bèrdat, Ya, Spiritu Santu ta usa hende pa papia ku hende, pa hiba nan na e lus di Dios, e Palabra di Dios, den su konteksto korekto. Diabel tambe ta usa hende pa desvia hende, kita nan for di e Palabra pa sigui instrukshonnan ku ta ku e ta instruí. Anto nos mester ta alerta ku esaki. Mi ta kere ku Dios ta basta kla awe tardi. I Señor ta bisa nos di e tres di tres mandamentu, di di e di Dios mes. Ma kende, Señor ta bisa, ma kende ta mustra misericordia na mil di esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Ya, echo ta ku e lei di Dios ta na vigor te den eternidat. Anto Dios ta sigui bisa nos. Versíkulo shete, e di tres mandamentu. Señor ta bisa, No usa e nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nòmber en bano. Ya, ora nos ban sigui analisá e Skritura, e Palabra di Dios, e ta bisa nos Na e di kuater mandamentu, pasobra Dios sabi ku tin desviashon, ku tin lubidamentu, anto ta p'esei el a permití wòrdu skibí, e ta bisa bo kòrda. E ta hala nos atenshon bèk na e realidat. Ya, anto ta e úniko mandamentu, ya, ku ta e di kuater mandamentu, ku ta deklará bo Dios ken Dios ta, i tin Dios su nòmber, i tambe ta mustra bo ku ta Dios ku a krea shelu i tera. Ya, anto e ta bisa bo kinanan, Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ma e di shete dia ta sabat di señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo bestianan, ni bo sirbidó muhé, Ni bo, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra, e ta bisa bo, dikon? Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia, p'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Señor ta un Dios sumamente magnífiko, sumamente maraviyoso. Anto kiko ta pasa? Señor ta bisa nos pa nos kòrda e dia aki. Tin kuestionamentu rondó di e dia di Sabat. Tin asina tantu kuestionamentu rondó di e di shete dia aki ku ta ku ta kai riba djasabra, ya, pasobra e promé dia di siman ta djadumingu. Anto kiko ta pasa? Mundu ta deklarando, ya nos ta yegando na dje bek ku nan ta bai por obligá primi pa hendenan general, mundu general, en general, warda e promé dia di siman ku no ta aprobá pa Dios. Anto ken a bin ku e promé dia di siman? Ken a hasi e kambio aki? E kachu chikitu. Ya, anto Dios a bis'é. Anto e ta papia palabranan kontra di Altísimo. Ke men e tin un guera personal kontra di Dios. Ke men, di otro palabra, nos tin ki komprendé ku e reinado ei, ku ta Dios ta manehá e reinado ei, pero Dios tin su yunan sí den e reinado ei, ku Dios ta permití e su evangelio yega pa trese aklarashon pa bisa su yunan sali for di e reinado ei bini na Dios. Anto kiko ta pasa ora tin kuestionamentu, por ehèmpel, Ya, anto mi ta yama Dios danki pa e temporada ku Covid ta drenta. Pasobra tin gran lès. Fo'i kada sagudimentu ku bini, bo ta saka lèsnan sumamente maravioso. Algun tabata ta kuestioná ku e di shete dia ta un dia ku nos no por opservá. Ya, pero kiko ta pasa ora temporada di Covid Mundu a wòrdu obligá generalmente pa deskansá riba e promé dia di siman, nan a stòp tur aktividat, tur kos riba den temporada di Covid. Anto mi rumannan esaki ta un siñal kiko ta biniendo. Hopi hende no ta para ketu riba e puntonan aki realisá kiko ta pasando. Anto Dios ta yamando nos. Pasobra e kosnan ta susediendo den nos bista, pero nos no ta parando ketu. Pero e dia di Señor ta e di shete dia, ku ta e Sabat di Señor nos Dios. Bíblikamente e ta pará eskrito. Anto Dios, Hesus, su moveshon, tempu ku Hesus tabata move riba kara di tera, tur Hesus su hasinan tabata ta pará skibí. Ke men si Dios mester hasi un kambio, lo el a permití e kambio aki wòrdu skibí. Ta pa nos no desviá. Ke men di nos tin ki saka nos sòm kiko ta pasando. Mi rumannan, laga nos no tuma e kosnan di Dios superfisial ariba ariba. Pasobra salbashon ta un kos sumamente serio. Eternidat ta un bia bo ta hañ'é. Si bo pèrd'é, bo a pèrd'é pa semper. Pero ku nos mente por wòrdu abrí ku kapta e bos di Dios i pa nos por hala na Dios promé ku tempu sera pa eternidat. Señor ta sigui bisa nos na e di sinku mandamentu, Honra bo tata i bo mama pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku Señor bo Dios ta duna bo. Ya. E di seis mandamentu ta bisa no mata, di shete ta no kometé alduterio, ya, no hòrta, di ocho, di nuebe, no lamta testimonio falsu kontra bo próhimo, no kudishá kas di bo próhimo, no kudishá esposa di bo próhimo, ni su sirbidó hòmber, ni su sirbidó muhé, ni su bui, ni su buriku ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Ya, esaki ta e di dies mandamentu. Anto e di dies aki, den lei ku nan a modifiká nan a partié den dos. Anto mi amigunan, mi ke bisa bo awe tardi, ku Dios su palabra ta sumamente kla. Kada hende ku ta buskando Dios sinseramente ta enkontrá ku Dios. Dios ta aklará su palabra, duna bo klaridat, pero hopi bia pa nos pretenshon ku ke defendé nos pensamentunan, ta p'esei nos ta sigui den eror. Pero esnan ku ta drenta eternidat ta esnan ku ta pone nan di akuerdo ku e boluntat di Dios, i boluntat di Dios ta e palabra di Dios skibí ku a wòrdu revelá na nos pa nos por sigui. I Dios ta sigui bisa nos na es momentu aki. E Beibel Enciclopedia ta bisa nos lo siguiente, Sabat, skucha bon, Sabat un palabra hebreo ku ta nifiká sosiegu. Djadumingu tabata un nòmber duná dor di e paganonan na e promé dia di siman, pasobra E tabata e dia riba kua nan tabata adorá solo. Anto awor ki mundu a bira di tal manera, si nos tin duda, bo por Google, bo ta buska informashonnan, bo ta haña nan skibí. Ke men di un palabra mi ta bisa nos mundu a bira mas chikitu. Pasobra bo tin mester un informashon, bo ta google awor, bo ta haña e informashon. Ke men si bo ke keda den skuridat, ta bo propio responsabilidat. Pero Dios ta aklará pa trese bo na su lus atmirabel, na su Palabra. I Dios ta sigui bisa na es momentunan aki. Riba, segun Constantino, na aña 321, e ta bisa asina aki, Riba e dia respetoso di solo, ku ta djadumingu, laga e magistradornan, huesnan i fiskalnan, i e hendenan ku ta biba den suidatnan sosegá. Anto laga tur e negoshinan wòrdu será. E ta biniendo bèk, tende? Anto no ta muchu leu. Ya tin paisnan ta praktikando esaki kaba, pero ku no ta e mandato di Dios. Anto laga nos ta alerta. Si nos ta tumando nos salbashon na serio, mi rumannan, Hesus ta bai bini pronto. Ki dia, ki ora nos no por bisa, pero tur kos ta indiká ku Hesus ta bai drenta. Dios yuda nos pa nos kapta loke ku Dios ta bisa i duna atenshon na Dios su instrukshon. I Dios ta sigui mustra nos. Tene na kuenta ku e buki Katakesmas ya Catholical Church, Iglesia Katoliko, ta bisa flat, sin ningun buelta, nan ta bisa bo flat. Anto esaki mi ta gosta si, pasobra nan ta bisa bo e kos manera e ta, nan no ta bira rondó. Pasobra e desishon ta keda den bo man. Pero nan ta bisa bo flat, i den nan obra katakesma, den nan obra, no obra di Dios, sino obra ku nan a skibi, ta bisa bo flat, ya, sin niun buelta, ta nos a kambi'é, pasobra iglesia tin poder. Kòrda ku Daniel shete 25 ta bisa bo ku e kachi chikí, e kachi chikí ta para pa e poder di Roma, romano, ya, anto e ta papia palabranan kontra Altísimo, lo e kambia tempu i lei. Ta p'esei nan ta bisa bo flat, nos a kambi'é pasobra iglesia tin poder. Anto mi rumannan, nan ta papia kosnan muchu mas fuerte kontra e Dios di Altísimo. Anto hopi bia hende ta tuma e kosnan na serio, ya nos ta siguiendo e hende, e ta bin ku un aparensia bunita dilanti, manera angel di lus. Pero mi rumannan, tene na kuenta ku nos tin ki tene na kuenta loke ku ta pará skibí. Pasobra dos poder tin riba mundu, esun di Dios, esun di diabel. Dios ta yama hende pa eternidat, diabel ta trata na engañá, mantené mas hende engañá pa destrukshon eterno. Anto Dios ta sigui mustra nos. Tene na kuenta loke bukinan ta bisa. Ya, e ta bisa e papa tin un dignidat. Loke ku bukinan ta bisa, e papa tin un dignidat tal i e ta eksaltá di tal manera ku e no ta meramente un hende, sino manera Dios. Ya, e ta e vikario, replastante, plaatsvervanger di Dios. Wow! E ta papia palabranan kontra e Altísimo. I Dios a bis'é tòg. I e ta sigui papia mas fuerte. E papa ta koroná ku tripel E papa ta ta koroná ku tripel. Ya un korona di tripel komo rei di shelu, rei di tera i rei di lugarnan inferior. Mi rumannan, kos ta hopi serio. Pero hopi bia nos nos den nos ignorante ku nos no ta buska informashon, ku nos no ta studia ya i ku nos no ke. Pasobra tin un teoria awe ku bo presentá e Palabra di Dios den su puresa, ya bo ta manera ta ofendé hende òf bo ta papia kontra di hende. Mi rumannan, nos ta predikando e evangelio. Nos ta predikando e Palabra i e Palabra ta bisa. I si e Palabra ta bisa, e tin di wòrdu spliká. Tin kosnan ku ta fafelu pa papia, pero pa fafelu ku nan ta pa papia, mester papia nan. Pasobra ta Dios ku ta bisa nan. Ora nos sigui analisá e Skritura, ya sigui analisá loke bukinan ta bisa, e Papa ta manera un dios riba tera. E solo soberano di e fielnan di Cristo, hefe di e reynan, teniendo plenitud di poder cu a wordo duná na dje di e Omnipotente, no solamente pa dirigí asuntu riba tera sino tambe esnan di e Reino di shelu. Wow! Sumamente forfelu. Pero ta loke ku bukinan ta bisa. Anto e realidat aki nos tin ki tene kuenta kuné. Mi rumannan, e kosnan ta birando sumamente serio. E kosnan ta sumamente serio. E loke ku ta biniendo riba mundu, multitut di hende no sabi kiko ta biniendo. Ta p'esei e mensahenan aki mester wòrdu tresé mas dilanti, ya pa mas ku skucha i tende pa nan por tuma desishon pa hala afó. Ta p'esei ta bisa bo den Revelashon diesocho kuater, Sali afó, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan, pasobra e ta traha spesífikamente kontra di Dios. Anto loke e bukinan ta sigui bisa, e ta bisa, E buki ku ta ku tin e partinan skibí ta aki di Luis Ferraries, Papa dos, Trompeta Biblioteca, volumo seis, página 25 te 29. Loke ku bukinan ta bisa. Anto nan ta permitié wòrdu skibí, ta pa nos bin bei. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. E Papa tin asina tantu outoridat, loke ku bukinan ta bisa, nan obranan ta bisa, e Papa tin asina tantu outoridat i poder ku e por modifiká, splika òf interpretá e lei di Dios. Ta p'esei nan a modifiká e lei di Dies Mandamentu. Pasobra nan ta bisa ku e nan tin asina tantu outoridat i poder ku por modifiká, splika òf interpretá e lei di Dios. I Daniel shete shete 25 a bisa bo ku nan lo papia palabranan kontra di e Altísimo i nan lo persiguí e santunan. I nan ta sigui bisa den loke bukinan ta bisa, E Papa por modifiká e lei divino pasobra su poder, skucha bon, su poder no ta di hende sino di Dios. I e ta aktua komo e visegerente di Dios riba tera, ku poder amplio pa mara òf lòs e karnénan. Loke sea ku e Señor Dios mes i e Redentor mes por a hasi i bisa, esei su vikario, representante, por hasi dibí pasobra e no ta hasi nada kontra di e fe, segun e obra Luis Ferreres, Papa dos, Trompeta Biblioteca, volumo seis, página 25 te 29. Wow! E kosnan ta serio. Pero maravioso ta ku nan ta bisa bo nan den nan obranan. Ta keda na abo ku bo ta sigui e reino ei. Pero Dios ta spierta bo pa saka bo for di konfushon. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. E palabra di mas farfelu ku nan ta bisa den nan obranan, ya nan ta bisa bo den Dignity and Duty of the Priest, Volume 12, página 2, e ta bisa bo asina aki, Dios mes, wow, ki un blasfemia! Dios mes ta obligá pa mantené su mes na e huisio di su saserdote, sea pa pordoná òf keda sin pordoná. Mi amigunan, e kosnan ta sumamente serio. E kosnan ta sumamente serio, anto Dios ta yamando nos pa bini arepentimiento i kombertimiento. Loke ku ta biniendo riba nos no ta nada fásil. Ya e podernan aki ta moviendo di tal manera i mundu ta engañá. E pueblo di Dios tin e lus ku nos mester prediká e mensahe den su puresa i den su totalidat. I Dios ta yamando nos. I ora nos sigui analisá e loke ku Dios ta bisa, ya kua ta e promé rekonosementu registrá di e djadumingu komo e dia legal di deskanso? E ta bisa bo asina aki. Ya den e obra. aki e ta bisa bo ku nan a permití wòrdu skibí. E ta bisa, E promé rekonosimentu di e opservansia di djadumingu manera un deber legal ta un konstitushon di Konstantino di aña 321 despues di Kristu, den kua e ta dekretá ku tur e tribunan di hustisia, habitantenan di e suidatnan i lugarnan mester stòp tur trabou riba djadumingu, ku eksepshon di esnan ku tabata ta okupá nan mes den e trabounan di agrikultor. Nan ta permití e wòrdu skibí. Anto si nan a permití e wòrdu skibí, Dios ta yamando nos pa nos wake up. E tempu ta serando. Dios su boluntat ta sigui loke ku Dios ta bisa, Skritura ta bisa, ta pará skibí. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi, ya, e Papa ta rekonosé, e Papa ta rekonosé di a kambia e Sabat. E ta bisa bo, El a komplasé, skucha bon, e ta bisa, El a komplasé e iglesia di Dios den su sabiduria ku e selebrashon religioso di e dia di Sabat mester ser transferí na e dia di Señor, segun nan ta bisa, ya, den katekismus, ya. Entonces si bisa bo asina aki. Pregunta, Kon bo por kon bo por prueba ku e iglesia tin poder pa instituí fiestanan i dianan santu? Nan ta bisa bo den nan obranan, e ta bisa bo asina aki, Pa e mesun echo di a kambia e sabat pa djadumingu, kambio ku protestantismonan, protestantan, kambionan ku protestantnan ta aprobá pa loke nan ta kontrodusí nan mes brutalmente dor di warda estriktamente e djadumingu i kibra e mayor parti di e otro fiestanan instituí pa e mesun iglesia. E ta algu sumamente ferfelu. Anto kiko Dios ta bisa akinan? Ora Dios mustra esakinan, ku nan ta bisa bo, protestantismo ta defendé e promé dia di siman, kaminda ta kambio ku Iglesia Katoliko Romano a kambia, nan ta bisa bo ku nan a kambi'é. Ya, anto protestantismo ta bai kontra di tur e otro fiestanan ku nan ta pone, pero defendé e promé dia di siman, kaminda ku no ta Dios a aprobá esaki. Mi amigunan, Dios ta mustra nos bon kla. Bo por prueba di otro manera ku e iglesia tin poder pa instituí fiestanan ku mester keda wardá? Nan a bisa bo ku duidelik akinan, Si mi no tabatin e poder ei, lo mi no por a hasi e kos den kua e teólogonan moderno ta di akuerdo kuné. Mester bisa, lo mi no por a stablesé e opservansia di e djadumingu, promé dia di siman, na lugar di e opservansia di sabat di shete dia, kambio pa kua no tin outoridat bíbliko. Nan ta bisa bo. Mi amigunan, na e tardi aki nos ta wanta, nos ta bai wanta te akinanan. I nos ta bai kontinuá otro siman ku Dios su poder ku e tema aki ku ta di gran importansia. I bunitesa ta ku nan ta rekonosé, nan ta bisa bo den nan obranan, awendia nada no ta skondí praktikamente, pasobra bo ta Google bo ta haña e informashonnan aki. Pero e desishon di bo salbashon ta den bo man. I Dios ta yamando bo. Ya, i tuma bo salbashon na serio. E tempu ta biniendo riba nos hopi fuerte. E kosnan ta bai lanta. E desishon di nos salbashon ta yegando. Unda bo ta pará awe? Na kua banda bo ta? Dios ta yamando bo. Na es momento aki, nos ta hasi un palabra di oracion pa nos sera e parti aki y nos ta continua cu otro siman cu Dios su poder. Nos ta reza. Danki Tata un bia mas pa bo gracia y bo misericordia. Danki Señor pa bo palabra y danki loke cu bukinan otro Señor cu nan mes a skibi Señor. Pa asina Tata pa hende por bini mas na claridad. Mirando e cambio cu e cachi chikito cre a haci cu ta e poder romano papal. Señor, Bo a permiti esaki wòrdu skibí, Bo a bisa esaki delantá, tin kosnan ku ta fafelu pa papia, pasobra ta komo si fuera, Señor, Bo ta ataká e persona. Pero no, Señor. Bo ta atakando, Señor, e siñansa kontrali pa hende por bini na Bo lus atmirabel. Bo ta yamando hende na arepentimiento i kombertimiento, bini na arepentimiento i kombertimiento, ta bini na Bo Palabra i someté na Bo Palabra, Señor, i someté na Abo ku a skibí Bo Palabra. Tata Santu, laga e Señor ku e spertamentu aki si por sigui su kaminda i por hasi e trabou, Señor, ku Abo ke pa e hasi, pa konsientisá i pa trese almanan na Bo. E tempu ta serando riba nos, Señor. Nos ta konsiente di e realidat aki. Yuda nos, Señor, pa nos tuma desishonnan sabí, someté na Bo, pasobra nos sabi, Señor, kiko ta biniendo, e sagudimentu fuerte ku ta biniendo riba e mundu aki, ku hopi no ta konsiente di e realidat ku ta biniendo, pasobra hopi ta engañá. Pero danki na Bo Palabra ku ta lus, pa iluminá i pa guia almanan na arepentimiento i kombertimiento. Keda ku nos, ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amen.